Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг академион театры байгом историон-документалон равдыст «Легендарный театр Кавказа». Экспозицийы равдыстой театры хъӕздыг ӕмӕ бирӕвӕрсыг истори. Уазджыты бон фенын уыд рагон къамты, революцийы агъоммӕ цы спектакльтӕ рацыд, уыдоны программӕтӕ, сценикон уӕлӕдарӕс. Театры сӕ куыст райдыдтой зындгонд актер Евгений Вахтангов ӕмӕ номдзыд фыссӕг Михаил Булгаков. Уыдон театры культурон рӕзтмӕ бахастой стыр ӕвӕрӕн. Равдыстӕн йӕ сӕйраг хӕс у театры истори дарддӕр рӕсугъдӕй хӕссын ӕмӕ адӕмы дӕр йемӕ базонгӕ кӕнын. Смею надеяться, что значительную часть... Ныфс мӕ ис, нӕ республикӕйы историйы стыр бынат кӕй ахсы Уырыссаг академион театр. Ацы аз ыл ӕххӕст кӕны 149 азы. Уыцы хъуыддаг нӕ республикӕйы культурӕйыл ӕнувыд чи у, уыдон сфӕнд кодтой сбӕрӕг кӕнын. Сарӕзтой ацы цымыдисаг равдыст. Тынг ӕхсызгон мын у, абон бирӕ фӕсивӕд кӕй ӕрбамбырд сты, уый. Мӕнмӕ гӕсгӕ равдыстӕн ис стыр ахадындзинад. Ис нӕм ахӕм хъуыды, нӕ театры 150-азон юбилеймӕ чиныг рауадзын дӕр. Равдыст саразыны фӕнд разынд ӕнӕкоммерцион автономон организаци «Арфӕ-мӕ». Йӕ советы разамонӕг Хӕбӕлаты Фатимӕ куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй бахатыдысты Фыдыбӕстӕйы историйы фондмӕ. Бакуыстой бирӕ архивон ӕрмӕджытимӕ. Спайда кодтой Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты архивтимӕ дӕр. Равдысты аразджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй театры историйӕн равдыстой йӕ сӕдӕм хай. Афтӕ цымыдисаг ӕмӕ хъӕздыг у. Экспозици фенӕн уыдзӕн 11 декабрмӕ Уырыссаг театры. Махӕн нӕ уырыссаг театры хуызӕн театр нӕй нӕ алыварс. Уымӕн ӕмӕ тынг хъӕздыг историйы нӕм. Ӕмӕ абон дӕр иу спектакль дӕр нӕ вӕййы, ӕмӕ адӕм ма ӕрбамбырд уой. Ӕмӕ алы хатт дӕр сӕ зӕрдӕ фӕрайы, куы феной, тынг хорз кусынц. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Йосы фарст нӕ разы ӕрӕвӕрдтам, стӕм ауӕдӕн йӕ истори куыддӕр рӕсугъд истори, тынг хъӕздыг истори, ӕмӕ йӕ равдисӕм дзыллӕтӕн, уымӕй та мӕнӕ ӕрыгон фӕсивӕд.